I get plenty shirt wey I never wear. This one na another shirt. I say make I wear am now because I no dey too wear all this shirt. You understand? Dem be like 20. I just dey wear dem dey go. Today, I dey in the mood to talk. Boss, Emi Dotrich Nigeria Limited, we dey deal on stone coated roofing sheet, steel trusses, water connector. No be lie, no be choice. Call me, make I run your house for you. You go like am. You see me, I no dey cheat customer. No be play o, look my face. I no fit cheat customer. If you pay for one pieces of something, count am na one e be. If you pay for four, count am na four e be. Business till death. We no dey for salary work o. Who salary help? And you wey dey do salary work, make I advise you. I no say make you no do your salary work o, do am, but get plans to work for yourself. E get why. If you dey collect salary, you no fit get money pass your oga. Facts. You wey dey collect salary, you no fit get money pass your boss. So you go dey do your salary work, but dey make plans so that you go fit set up your own self or find another thing do wey be say you go dey earn as you dey work. Some of us, we don enter salary work wey be say the salary don master us. We no know how to comot again. No, that's not good. You are not programmed to work under somebody for the rest of your life. You are programmed to be a boss after a certain point in time in your life. So even if you're working under somebody, have plans of being a boss of your own. You go dey collect money on your own. Then when God don bless you well, you go come employ people, dey pay them salary. Malinga Sunto. This is Dotrich Nigeria Limited, original copy. No counterfeit. If you know, you know. Call us for metal stone coated roofing sheets, steel trusses, and water connector. We remain the best dealers of stone coated roofing sheet in Lagos State. My phone number is 0706 276 4235. Thank you and God bless you.